Toddwch far o siocled tywyll gyda 115 gram o fenyn mewn powlen dros sosban o ddŵr berwedig nes ei fod yn llyfn ac yn sgleiniog. Mesurwch 300 gram o siwgr ac arllwyswch y siocled ar ei ben. Bob tro fi'n cael ffrindiau draw am swper, fi wastad yn trio gorffen y pryd efo rhywbeth siocled, 'cos mae pawb yn hoffi siocled. A beth sy'n dda efo'r rysáit yma yw bod e'n brownie, ond mewn siâp cwpan. A wedyn dwi'n mynd i roi pêl fach o hufen iâ, a wedyn popcorn efo saws toffee, a wedyn saws siocled. Lush. Ychwanegwch ddau wy a'i gymysgu'n dda. Perffaith. Nesaf, dwi'n mynd i roi un lwy de o blas fanila. A dwi eisiau rhoi dau lwy o powdr coco, pinch o halen, bach o fflwr plaen, Ac yn olaf, dwi am roi mewn darnau bach o siocled gwyn. Hwn jyst yn rhoi blas bach gwahanol, ond hefyd mae fe'n deimliadol gan bod e'n lliw gwahanol. Mae'r rysáit brownies yma yn un o'r ryseitiau hynaf s'da fi. Fi 'di bod yn neud e ers blynyddoedd. Mae fe wastad yn ffefryn efo ffrindiau. Dwi hyd yn oed yn cael ffrindiau yn gofyn amdanyn nhw os fi'n mynd draw i weld nhw. Mae 'da fi un ffrind sydd yn ddim yn rhannu nhw efo neb arall yn y tŷ a mae jyst yn cael un pob hyn a hyn. Sydd yn neud i fi chwerthin. Chi'n gwybod be? Ffeindio fe'n rili anodd ddim blasu hwn. A wel. Mm. Mm. Reit. Mewn i'r ffwrn. Unwaith maen nhw wedi pobi, rhowch dun muffin arall ar eu pennau a phwyso i lawr i greu'r cwpanau. Gadewch y tin muffins yn ei le nes bod y brownies wedi oeri. Mewn sosban fawr, cynheswch chydig o olew llysiau ac ychwanegwch 100 gram o gorn. Siglwch y sosban i orchuddio'r corn 'da'r olew. Gwnewch yn siŵr eich bod yn rhoi'r clawr mlaen neu fydd popcorn ym mhob man. Pan mae tua dwy i dair eiliad rhwng y popio, trowch y gwres i ffwrdd, cyn ei arllwys mewn i fowlen. Lovely. Reit, mae'r popcorn yn barod. Dwi nawr yn mynd i wneud saws taffi yn yr un sosban i fynd ar y popcorn. Yn gyntaf, chydig o fenyn. Yna siwgr a triog melyn. Jyst gadewch i hwnna i gyd i doddi, i byblam am ryw funud neu ddau, a wedyn dwi'n mynd i roi'r popcorn nôl mewn. Chi ddim eisiau fe mynd yn rhy dywyll neu fydd e'n dechrau blasu'n rili chwerw. I orffen, rhowch y popcorn nôl mewn a cymysgwch yn dda. Ganache bach syml i orffen. Jyst toddwch gan gram o siocled gyda 80 mililitr o hufen dwbl, mewn powlen dros sosban o ddŵr berwedig. Llenwch eich cwpan brownie gyda llwyed neu ddwy o hufen iâ. Diferwch y ganache drosto. Llond llaw o popcorn. Ac i orffen, pinsied bach o halen môr. Cyn i'r merched cael hwn, falle fi just checio bod e'n blasu'n iawn. Mae hwnna'n lush.